สวัสดีครับผมฟินนอนะครับ That is the opening of my YouTube channel video นะ Today we will do mama and ingredient we have noodles, 4 eggs and mozzarella cheese. But the special ingredient is okay, we will start นะไป first we have to ตั้งกระทะไอ้ pot in the เตาแก๊ส and we will put the water and pour it ลงไปbird name is Porsche นะถ้าใครสนใจก็เอาไปกินไม่ได้นะฮะแล้วก็วิวเปิดเตาแก๊สเตาแก๊สนะฮะโอเคขั้นแรกเรา opening2,000 years later นี่นะแล้วก็ boil for 3 or 5 minutes wait for the water is boil บุ้งบุ้ง for the water บุ้งบุ้งก็เรามาแกะ this is สูตร dry สูตร dry is this very good รู้สึกว่ามันแกมึงไม่ติดไอ้Jesus okay and next we will put the Porsche in the pan no ปล่อยมันไป we will use the plate put mama in the จาน and now we will sheep แกะมันเรียกว่าอะไร we will sheep mama แล้วก็ put it in the pan no oh Jesus first we have to ใส่ช้อยไดโนเสาร์งำแบบฉลามชอบแบบ Mr. Crab โอ้ยเหี้ยyou can eat medium ได้ปะมันจะกรอบมันจะโอเค after that we will got a เส้น and now we will go to หัวน้ำออกAfter that we will got a noodle we will put on the plate Boom Jesus After that we will บุ้งมันอีกรอบหนึ่งนะ we will have to boil egg โอเคไว้ไปโอเค we will บุ้ง the 4 egg for 7 minutes wait for 7 minutes and we will fry again in 10 o'clock and 40ระหว่างนั้น we will wait in my room is really hot เพราะฉะนั้นบุ้งไว้โอเค goodนะฮะ let's goโอเค we will be Mr. Crab โอเคนะบุ้งแล้วก็เตรียมa crab 2 number 2 อันนี้ crab number 1 and we will have to close the บุ้ง water ปิดไปเลย after that we will put this แข็งร้อน put the this yeah okay next we will put the egg in the cold water นะเข้าไป wait for about 1 or 3 minutes to knock น้ำเอ็นแล้วก็ไม่ได้โคบ oh Jesus balls no แล้วก็วิวแค่กันเอาบรoh Jesus oh very white yeah it's a เด้งดึงอีกยังมีเดียมแร next we will put the ผงชูรสมาม่า in the มาม่า this we will put the ไอผงชูรสแค่ 1.5 ซอง because it is very spicy and ชับแล้วก็ go yeah and now we will season it we will cook
mix it มาเธอร์มนนะฮะเนี่ยรีวิวเซาเบย์อิดjeez and like this okay next we will put the mama with mozzarella in the microwave we will burn หมุนสปินไล่ลาว in 2 minutes นะclose it and 2 minutes we have to do it this แล้วก็ start 20 point นะ teacher Andy okay next we will go out wow ร้อนโอ้อย่าหกมึงคอนเทนต์เลยโอ้ด and this is very hot eat ตรงนี้yeah look nice and ร้อนbruhกินป่ะกินเลยโอ้โหเนาะน้ำเหนียวเนี่ยที่เอากลับวิดีโอมาวิชีแทนyou can เอาไปดูได้นะ can do it I prove it very yummy and yummy 20 point teacher thank you บ๊ายบาย